Listen to me. If from di doo-doo turn, di water it turn tough, yuh get mi? And now dat, no, no, at all, no. Mi know seh mi a go talk, 'cause mi tired a dis now. Mi tired a dis. Mi tired a dis, mi tired a dis. It's not a matter of love. It's love, it's love, yes. Yuh seh, unu, all unu deh pon, she love yuh, she love yuh, she love yuh, she love yuh. Then if she did love mi, why dis a happen? Fi nothing at all. If she did love mi, why dis a happen? Eh? Hey, mi nuh fraid fi talk nothing, mi nuh fraid fi talk nothing at all. No, nothing at all nuh happen. So why dis has to be a big thing over social media for nothing at all and making it look like seh Marvin involved inna dis whole thing yah? Yuh understand mi? When di whole thing, as when mi go pon interview and talk already, mi a go go talk it again. 'Cause mi tired a unu now. Listen mi. Yuh know, get mi? And a di last time mi a go ever talk bout dis. So yuh see, all if yuh a one a mi fans dem, after mi done talk bout dis, and unu come pon mi live, and unu come pon mi live, mi a go block unu. Mi nuh waan hear nothing bout dis. Yuh get mi? Please, mi a beg unu, please, please, please. Yuh hear mi? Please. Alright. I'm on an interview right now. Mi deh pon one interview right now. Mi waan unu tell mi if a mad mi mad or if a coke mi a tek. Yuh get mi? And it a go end right now. Yuh get mi? Few days a back, Sher was in foreign, New York. Mi and Renee deh Jamaica, piss, eat, shit, everything together. Go party, go everything nice, everything, man. We call Sher FaceTime and laugh up like a regular, like everything, nothing happen, whatever. Yuh get mi? And this is a interview. Walk as fresh as best friend always do. Yuh get mi? Now, as weh mi seh, 'cause mi nuh two-sided, yuh know. Dat a one thing wid mi. Yuh get mi? So, there was a video weh Marvin post, according to this and that, seh, weh Alkaline sing. Mi nah cuss no bad word pon my life. Mi nuh inna no bad word thing pon my life. A weh Alkaline seh, whatever, whatever, whatever. That's a, yeah, my sister. Yes, sister. Yeah, so people, this is the last time I go seh about, seh, yeah, whatever. And mi a go mek sure my video post pon Instagram. 'Cause mi nuh have nothing against nobody. But nobody can force mi fi do weh mi don't waan do. Yuh get mi? Yuh get mi? The something I plug in. The something, fix this. Oh, this never did a work, that's why. Hold on, 'cause now my phone dead, yuh know. And listen to mi, people. Mi nuh waan unu feel seh mi deh pon mi live. Mi nuh waan nobody go carry mi name, the hypocritical people dem. Carry mi name and tell and come seh weh mi nuh seh pon mi live, 'cause mi done wid all a the madness. Mi nah diss nobody pon mi live. Mi nuh have nothing against nobody. Mi nuh have nothing against Sher. Mi nuh have nothing against Renee. Mi just decide fi just be myself. That's it. Mi nuh have nothing. Friends and friends can break up at times. Yeah? Friends and friends can break up at times. People break up at times, and that's it. But unu a gwaan like seh unu waan most a the people dem, some a unu a gwaan like unu waan tell mi weh fi do. Nobody nuh know how mi feel bout the whole situation. And no people mek mi talk, 'cause mi waan talk. Yuh get mi? Everything, and from the day Sher land a Jamaica, and when the, all the day when Sher come a Jamaica, mi and Sher nuh have nothing at all. Mi and Sher nuh have nothing. We a friend, good, good friend. Sher meet inna accident overseas. And mi and Sher talk, mi and Sher text. Mi mek sure mi get up and text Sher and seh, "Sher, yuh alright?" We never had a friend dem time when she meet inna accident. Yuh get mi? Because a the Ted? Eh? So we. Bumbo pan mi backside. Any place nuh lock early still. Nobody, weh yuh worry yuhself for? Eh? Yuh soon get through, man. Probably by 3:30, so pray. But a what time now? A what time? Mi bumbo. And dem nuh reach number 5 yet? Pray yuh get through. Hush. Alright. Claim to seh, weh dem claim to seh, a him dem did a talk. Yuh get mi? But mi a nuh lie. Weh mi a go tell lie for? At the first, mi and him, mi did think a dem two, cause him a seh two best friend, and him nuh tell nobody fi go do nothing. Him a seh di words dem inna di song. So dem just nevertheless it good. Yuh understand? Until mi get fi find out what is what. And millions of times mi seh, friends, whatever, whatever, a nuh unu, a nuh unu him a talk, a nuh unu him, Marvin nah go just get up and just diss unu so. But from that, dem just nah go tek it seh dem nuh so believe seh a dem. Alright, mi done off a that right now. Yeah, Renee. From dem time deh, mi cyaan believe mi and Sherry text every good, good night. Was my birthday. Mi and Sherry talk, look, memba, whole a unu deh pon IG and whole a unu know Sherry. Mi and Sherry talk, laugh, everything put up. Sherry put up more than, Sherry post more than six time. Yuh get mi? She post mi more than six time, cause she's a loving person like me. But mi nah talk bout that right now. Renee mi a talk bout, mi and her a good, good friend from long, long, long time, and we deh deh when Sherry deh a foreign, and mi and her text every single day from Sherry come. Not a text. Nuh-uh. So what? What mi fi do? Tell mi. I did nothing. She don't text mi. Nothing at all. And until mi see di screenshot post pon social media. Seh, Nikisha, I don't normally do this, but you is a liar. You is a liar, cause yuh tell we seh it was mi, a must unu him a talk and whatever. But of course, mi seh that. Mi nah go fraid fi seh that. Mi nah go fraid fi seh that. Yeah. Everything get over with and everything, and mi did upset bout di whole situation too. Yuh get mi? Why when mi tell unu seh it's not unu him a talk and mi a explain certain situation to unu, mi a mek unu listen, whatever, whatever. Unu just believe that and seh, no, we a friend. We a real friend. We a real friend and we a come from far. So even if she seh a nuh we him a talk, and we nah mek that mek we nuh be friend. Yuh get mi? So we could just allow out that. Mek she live her life. We and her a friends. So just mek she live her life and we just work with it. If we nuh rate it, we a still friends. So we just a go live we life. If mi nuh like her man, mi just nuh like her man. But mi a vex with her, mi nah go block her. That's how friendship work. Yuh get mi? That's how friendship work. Yuh get mi? Yeah. So Don't forget to tell the guests you're coming, you know. People, yeah. People, big up unu self. As what mi seh, Sherry and Renee, big up unu self too. But nobody can force mi fi do what mi nuh waan do. Yuh get mi, Renee? Yuh do di worst thing and yuh not even know. Mi just have to seh it pon mi life. Mi cannot help myself, cause I did nothing to you. You were like, not even bench and batty. Like poop. Mi not even know, but mi not even waan talk dem something deh pon live. Yuh get mi? But mi a come off a di situation. Yuh get mi? Big up unu self, said Speed. And mi nuh waan nobody continue bout this whole situation because I did nothing. I did nothing. And first of all, let mi mek di world know this. A mi star my show. Mi run my thing. No woman, no man, no girl, no boy cannot and will never run mi. Mi cyaan do that inna my life. No time. So, some a unu fans weh a come pon mi page a talk this and a talk that, nobody can run mi. My mother and my father right now can call mi and seh, "Nikisha, hey girl," and mi haffi listen right now. If mi ever talk loud to my mother, mi get box down till mi weak. And my father, yuh get mi? So, mi, no girl, no boy, no woman, no man cannot When mi, first of all, mi cyaan tek ruling. Yuh see, if somebody ever even try talk to mi like dem a talk ignorant to mi, mi wi drop down. Mi wi faint if mi cyaan answer yuh back. Mi da wish people just know di type of person who mi is. Yuh get mi? Mi cannot, cannot tek rulings. Mi start my own ting. Mi a my own boss, so nobody cyaan tell mi weh fi do. Nobody cyaan tell mi weh fi do. Mi never did a read dem comment yah. Sorry people, mi nah see unu comment, yuh get mi? Nobody cyaan rule mi, so some people know unu just come and a talk di bare tings and bare tings. Mi stand fi myself, unu get this straight now. Mi stand fi myself. Mi a mi own boss, and mi a do my own ting, and I don't care. And mi a enjoy myself doing it. I don't care. Yuh get mi? Yuh get mi? Alright. And when mi a seh now, refer to di bad mind fans dem. Di bad mind fans dem. Yuh get mi? Some a nuh bad mind. Yeah, and as mi seh, Cuss dem to mi, mi a go cuss dem. Mi love everybody same way. Mi nuh hate nobody. Mi nuh hate nobody. But yuh know certain times yuh just know what time it is. I don't hate nobody. Nobody mi nuh hate. Ready? Mi nuh hate yuh same way. Mi love yuh same way as a friend. Share. Share. Mi nuh hate yuh. Mi love yuh as a friend 'cause a far wi a come from. And nothing nuh extraordinary inna this a way out a di part fi mi hate yuh. So mi love yuh same way and a far wi a come from. But it's just a likkle, this likkle ting yah weh gwaan just mek mi start think different as a friend. Yuh get mi? And everybody have dem feelings and everybody know weh mi a talk bout. 'Cause every whole heap a people have dem friend fi years same way. And less than this, that friend go do this and friend go do this and dem and dem friend will never talk back right now. Yuh get mi? So people, big up unu self, nuff love and respect. Mi love unu same way and bare tings. And as weh mi seh, big up unu self, set speed. Yeah, yeah, people. This is a girl, dancehall queen Nikisha, and yuh done know seh, as weh mi seh, mi run mi ting, and my manager, until I get a manager soon, because mi soon get a manager anyway, like soon. And yeah, mi a do mi ting solo. Mi forgot fi tell unu that. I'm like doing my ting solo right now. Yes, so, and I'm loving it so far. So, people, big up unu self. Unu just stop di mix up, nuh man. Unu done it right yah so, nuh man. Mi choose fi myself and let it be. Let it be. Big up unu self. Love everybody. Marvin the Beast, love yuh like that. Yes, straight. Big up mommy, big up mi father, big up Errol, hey, big up mi sister dem, big up Samantha, eh, big up Natalie, eh, big up Tamara, eh. Joke. Big up Tamara Brown, big up Nicole Brown. Yes, said speak. Natalie, eh, big up yuhself. Yuh get mi? Big up di whole Russell family. Andrea, Karen, Jody, Karen, mi nah lef out nobody, yuh know. Remember seh mi nah lef out nobody. Ruan. Who else? Fabian, Akim, Kitana, bwoy, di family too big. Big up whole Russell family. Mi cyaan lef out nobody. Yuh get mi? So, big up everybody and big up to di people dem pon mi live, di fake people dem, nuff love and respect. 'Cause all mi do, mi a real, real, real girl. All a di fake people dem pon mi live, big up unu self, nuff love and respect same way.